Ai-fuan sira-ne'e boot hotu ona. Ne'e hein tasak de'it. Hola, hola. Hola. Oh, hein lai. Maun, hola pepinu nurak fó ida lai. Ah, di'ak, entaun hein lai, ha'u bá ku'u lai. Ih, kleur loos ne'e. Ui, maun ne'e mai ona. Pepinu mak ne'e. Maun, plástiku lae ka, ne'e mak fó ita karet ne'e. Alin, fuan ida de'it ne'e kaer de'it ona, sá uma besik hela tan. Ai, labele, ha'u sempre sosa atu plástiku mak ne'e. Entaun di'ak. Hein lai. Ah, fó pepinu mai, tau plástiku. Loos ona maun, bá lai. Oke. Liu tiha minutu 8. Hola, hola. Sosa ai lai. Hein lai. Ai-futun ida hira, eh? Futun ida kuarter, maun. Maun hola ai hira? Entaun ha'u hola futun 10 lai. Ah, di'ak, maun foti rasik bá. Ai, alin mak haruka ai mai ka? Maun foti de'it bá mak ha'u sura. Alin, ha'u sosa ai futun 10 mas mak ne'e. Tenke tau plástiku, eh. Ha'u hola ai futun 10 ne'e. Kada ai futun ida tenke tau plástiku ida-ida. Ne'e hakarak ka lakohi tenke hanesan ne'e. Tanba ha'u sosa sasán iha ne'ebé de'it, buat hotu sempre tau iha plástiku mak ha'u lori ba uma. Maluk sira, hakarak sai ema ne'ebé mak espesiál, no uza pakote ne'ebé mak espesiál, pakote ilimitadu ba VIP, pakote Diamond. Pakote Diamond, ho folin 30 dólar, dadus ilimitadu, velosidade lais liu, xamada, SMS ilimitadu entre númeru Telemor, mais minutu 50 ba xamada númeru operadór seluk. Pakote Diamond ne'e validade loron 30. Ita-boot sira hakarak hetan informasaun klaru, bele liga ba VIP hotline 144. No pakote ne'e bele ativa liuhusi aplikasaun Kakuak no Mosan.